Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Мальвина Петрова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Авӑн уйӑхӗ тӗлне ҫӗнӗ ҫурта республикӑри 5000 ҫынна хӑтлӑ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерӗҫ. Чӑваш ал ӗҫӗпе Парижра ҫак кунсенче мода хулинче пирӗн ӑстасем те хӑйсен пултарулӑхне кӑтартӗҫ. Раҫҫейри чи вӑйлӑ биатлонистсене палӑртнӑ. Пӗрремӗш картлашка ҫинче чӑваш спортсменӗ Татьяна Акимова. Чӑваш Енре тата 5000-е яхӑн ҫын хӑтлӑ ҫурт-йӗре куҫмалла. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшчен ҫак ӗҫе вӗҫлемелле. Ку ыйтӑва Мускавра иртнӗ тӗлпулура коммуналлӑ хуҫалӑха ҫӗнетессипе ӗҫлекен пулӑшу фончӗн ертӳҫи Константин Цицин тата Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев сӳтсе яврӗҫ. Юлашки ҫур ҫулта иккӗмӗш тӗлпулу. Шанчӑка тӳрре кӑларма хӑнӑхнӑ республикӑпа ӗҫлеме кӑмӑллӑ пулнине Константин Цицин та пытармарӗ. Юрӑхсӑра тухнӑ пурӑнмалли ҫурт-йӗртен хӑтӑлса ҫӗннисене хӑпартас ӗҫ-пуҫ Чӑваш Енре кал-кал пырать. Ҫынсене ҫӗнӗ вырӑна куҫарас программӑн тӑваттӑмӗш тапхӑрне 2012-мӗш ҫулта пуҫарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн пӗтӗмпе 13 пине яхӑн ҫынна ҫӗнӗ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелле. Ҫӗмӗрлепе Шупашкар тӑрӑхӗнче лару-тӑру йывӑртарах, анчах та ӑна та лайӑхлатма мехел ҫитмелле, пӗлтерчӗ Михаил Игнатьев. Кӗҫех Мускавра Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗ иртмелле. Асӑннӑ ыйтӑва татса пама йӗркеленӗ ушкӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ертсе пырӗ. Пуррине пӗрле, ҫуккине ҫурмалла, ҫак сӑмахсем шӑпах вӗсем пирки. Чӑваш патшалӑх университетӗнче чи лайӑх академи ушкӑнне палӑртрӗҫ. Ӑс-тӑн, спорт тата пултарулӑхри ҫитӗнӳсенче юридици факультетӗнче вӗренекен иккӗмӗш курсри ҫамрӑксене ҫитекенни пулман. Студент пурнӑҫӗ чи хаваслӑ та шухӑ вӑхӑт. Эппин, ӑна пӗлсе усӑ курмалла. Кун пирки Чӑваш патшалӑх университетӗнче юридици факультетӗнче вӗренекен иккӗмӗш курсри 13-15 ушкӑнри яш-кӗрӗм пӗр самантлӑха та манмасть. Вӗсенчен кашниех ушкӑн ҫӑлтӑрӗ. Пӗри вӗренӳре, тепри спортра, виҫҫӗмӗшӗ пултарулӑх конкурсӗсенче е наукӑпа практика конференцийӗнче, е тӳрех пур ҫӗрте те ӗлкӗрсе пырать. Университетра эпӗ общество енӗпе ыйтусемпе ӗҫлетӗп. Тӗслӗхрен, наука пултарулӑх енӗпе уявсем ирттерме пулӑшатӑп. Ҫак ӗҫре хастар пулнӑшӑн эпӗ кӑҫал Чӑваш патшалӑх университечӗн ятарлӑ стипендине тивӗҫрӗм. Студентсен ҫуркунне фестиваль «Ҫӑлтӑр пул», «Университет пики» тата «Чи хастар каччи». Аслӑ шкулта иртекен пӗр пулӑм та ҫак хӗрсемпе каччӑсемсӗр иртмест. Чи лайӑх ушкӑна палӑртас ӗҫре те вӗсем хаваспах хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫиччен студентсем темиҫе тапхӑр тухнӑ. Вӗренӳпе ӗлкӗрсе пынине ӑс-тӑн вӑйӗнче хутшӑнса тӗрӗсленӗ, вӑй-хала спорт ӑмӑртӑвӗнче кӑтартнӑ тата пултарулӑх конкурсӗнче юмах лартса панӑ. Тӳрех виҫӗ номинацире мала тухни конкурсра ҫӗнтерме пулӑшнӑ. Анна Михеева акӑ пӗрремӗш хут сцена ҫине тухнӑ. Конкурса хатӗрленни чӑнах та пултарулӑх конкурсӗ ытларах йывӑртарах пулчӗ пуль. Мӗншӗн тесессӗн хама илсессӗн те хам сцена ҫине ытлашши тухманччӗ. Халь пӗрремӗш номер пулнӑ пак пулнӑ тейӗпӗр. Мана хама питӗ килӗшрӗ. Пурте ну, тухса курман ҫын вӑл ҫавах урӑхлерех. Пурте ҫавах хавхалантарса, пулӑшса, ӑнланса пычӗҫ. Манӑн группа тесе питӗ калас килет ҫак ачасем пирки, ҫак студентсем пирки. Мӗншӗн тесессӗн вӗсене эпӗ хамӑн ача пекех, ачасем пекех шутлатӑп. Сесси пӗтӗмлетӳсене пӑхсан пирӗн группӑра тӑваттӑпа вӗренекенсем те питӗ сахал. Нумайӑшӗ пилӗксемпе анчах вӗренеҫҫӗ. Вӗсем нихӑҫан та эпӗ тумастӑп, эпӗ ку мана кирлӗ мар тесе каламаҫҫӗ. Черетлӗ конкурсра ҫӗнтернипе пулас юристсем ҫырлахмаҫҫӗ. Ку малашнехи тумсене тума кӑмӑла ҫӗклесе ҫунатлантарса ҫеҫ пырать. Ҫамрӑксене шкул саккинченех техника профессисемпе паллаштараҫҫӗ. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче вырнаҫнӑ технопаркра ку енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Тӗп хулари шкулсенче пӗлӳ пухакансем кунта профильлӗ уроксем ирттереҫҫӗ. 46-мӗш гимназире вӗренекенсем, тӗслӗхрен, вӗҫекен кӳлепесем ӑсталаҫҫӗ. Максим Поздеев 46-мӗш гимназире 5-мӗш класра вӗренет. Технопаркра аэроквантум уйрӑмӗ уҫӑласса пӗлсен пӗр иккӗленмесӗр унта ҫырӑнма шутланӑ. Юлташӗсемпе пӗрле кунта вӑл кашни эрнере ҫӳрет, ӳссен инженер пулма ӗмӗтленет. Я часто смотрю фильмы про самолеты. Эпӗ час-часах самолетсем ҫинчен кинофильмсем куратӑп. Вӗсен историйӗпе кӑсӑкланатӑп. Конструкторсем ҫинчен вулама килӗшет. Тӗслӗхсен Туполев, Антонов. Сӑмах май, Антонов тӗнчери чи пысӑк самолета ӑсталама пултарнӑ. Шкул саккинченех вӗҫекен кӳлепесене ӑсталани пурнӑҫра кирлӗ пуласса Максим лайӑх ӑнланать. Кашни занятире гимназистсем ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ модельсем ӑсталаҫҫӗ. Унтан вӗсене килӗсене илсе каяҫҫӗ. Арҫын ачасемпе танах авиамоделировани уйрӑмне хӗр ачасем те ҫӳреҫҫӗ. Вӗсен шутӗнче Даша Миронова та. Хӗр пӗрчин килӗнче кӳлепесем валли уйрӑм сентре те пур. Хальлӗхе шкул ачисем йывӑрах мар модельсем ӑсталаҫҫӗ. Вӗсене ку ӗҫре кружок ертӳҫи Андрей Егоров ӑнлантарса та хавхалантарса пырать. Паян технопаркпа виҫӗ шкул тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет, тепӗр ҫирӗмӗшӗ килӗшӳ тунӑ. Шупашкар хула администраци ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсен шучӗ малашне татах та ӳсӗ. Парижра пуш уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Раҫҫейре пурӑнакан тӗрлӗ халӑхсен культурипе йӑли-йӗркине кӑтартса паракан курав уҫӑлать. Унта тӗрлӗ наци тумтирӗ, хӗрарӑм капӑрлӑхӗсем, юрӑ-кӗвӗ хатӗрӗсем тата кулленхи пурнӑҫра час-часах усӑ куракан япаласем пулӗҫ. Курава Пушкӑрт, Дагестан, Коми, Хакаси, Чӑваш тата ытти республикӑпа облаҫсем хутшӑнаҫҫӗ. Делегацие Раҫҫей культура министерствин туризмпа регионсен политикин департаменчӗн пуҫлӑхӗ Ольга Ярилова ертсе пырать. Чӑваш Республикинчен Парижа наци тумӗсене, пуҫ хатӗрӗсене тата тӗрлӗ капӑрлӑхсем илсе кайнӑ. Чӑваш Ен пуянлӑхне, культурӑпа йӑли-йӗркине, иксӗлми пултарулӑхне, хӑйне евӗрлӗхне Татьяна Петрова тата Зинаида Воронова ӑстасен ӗҫӗсем кӑтартӗҫ. Вӗсем курав валли каччӑ тутрисем, сӗтел ҫиттисем, алшӑллисем хатӗрленӗ. Халӗ чӑваш халӑх пуянлӑхне Европӑра пурӑнакансем те хак пама пултарӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗнче Раҫҫейри биатлонистсен пӗрлӗхӗ чи вӑйлӑ спортсменсене палӑртнӑ. Вӗҫленсе пыракан сезонта хӗрарӑмсен ятсарӗнче пирӗн ентеш Татьяна Акимова пӗрремӗш вырӑнта тӑрать. Шупашкар районӗнчи Лапсар тӑрӑхӗнчен тухнӑ йӗлтӗрҫӗ пухмачӗ чи пуянни. 1399 очко унта. Танлаштармалӑх, иккӗмӗш вырӑнта тӑракан Дарья Веролайнен 932 очко, виҫҫӗмӗш вырӑнти Ирина Старых 891 очко пуҫтарнӑ. Тӑхӑр тапхӑртан тӑракан тӗнче кубокӗнче Татьяна Акимова Чехире ылтӑн тата пӑхӑр медальсем ҫӗнсе илнӗччӗ. Австрире иртнӗ хутӑш эстафетӑра чупса вара виҫҫӗмӗш вырӑна тухнӑччӗ. Пьедестала хӑпарма май паман стартсенчи ытти вырӑнсем те очко параҫҫӗ. Вӗсене пурне те шута илсен Раҫҫейре чӑваш пикине ҫитекенни ҫук. Ҫак сезонти чи вӑйлӑ хӗрарӑмсен ятсарне ҫирӗплетиччен тата тепӗр икӗ пӗлтерӗшлӗ старт иртмелле. Ыран Финляндире саккӑрмӗш тапхӑр пуҫланӗ. Юлашки вара Норвегире пулать. Паллах, Татьяна Акимова чӑваш биатлонистӑн ячӗ пӗрремӗш вырӑнтах ҫирӗпленессе ентешӗсем хытӑ шанаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хӗрӗ Лана Прусакова пӗрремӗш хут тӗнче чемпионатне хутшӑнать. Кӑҫалхи фристайл ӑмӑртӑвӗсем Испанире пулса иртӗҫ. Слоупстайл енӗпе вӑй виҫекен спортсменсем икӗ кун ӑмӑртаҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн 17-мӗшӗнче спортсменсем трассӑна хӑвӑрт ярӑнса тухассипе тупӑшӗҫ. 19-мӗшӗнче вара финала лекнисем ҫеҫ юр ҫине тухӗҫ. Кӑҫал слоупстайлри ӑмӑртура Раҫҫейрен виҫӗ ҫын хутшӑнать. Вӗсен йышӗнче пирӗн ентеш Лана Прусакова та. Нумаях пулмасть хӗр урине амантнӑ пулин те тӗнче чемпионатӗнче хутшӑнма мехел ҫитернӗ. Раҫҫей командин тренерӗ Александра Долгова Чӑваш Ен спортсменӗ ӑсталӑхӗпе пултарулӑхне пур енлӗ кӑтартасса шанатӑп тет. Аса илтеретпӗр, 16 ҫулхи Лана Прусакова икӗ хут Раҫҫей чемпионӗ тата ҫамрӑксен Олимп вӑййин ҫӗнтерӳҫи пулнӑ. Хӗрарӑмсен кунӗ тӗлне ятарлӑ парне Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсем тӗрӗслев шайӗнче спутник урлӑ пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчех тухрӗҫ. Мартӑн саккӑмӑшӗнчен вара телехумсем ҫӗршывӗпех саланчӗҫ. Чӑвашсен паллӑ юрӑҫи Стас Владимировӑн пултарулӑх каҫне килнӗ ҫынсем юрӑ-ташӑпа пӗрле наци телевиденин парнине те тивӗҫрӗҫ. Куракансенчен пӗри пирӗн телеканал тата ҫыхӑнупа тивӗҫтерекен Триколор ТВ компани пулӑшнипе спутник антенниллӗ пулса тӑчӗ. Малашне Шупашкарти Надежда Степанова пекех телекуравҫӑсем пирӗн кӑларӑмсене Триколор ТВ спутник платформипе 823-мӗш пускӑч ҫинче тупма пултараҫҫӗ. Малашне пирӗн телеканала спутник урлӑ миллионшар ҫын курма пултарать. Калининградран пуҫласа Ҫӗпӗрти регионсем таранах. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ спутника тухни мӗнпур чӑвашшӑн пысӑк парне пулса тӑчӗ. Хӑйсен савӑнӑҫӗ пирки пӗлтерекенсем кунсерен йышлансах пыраҫҫӗ. Акӑ Вӑрмар районӗнче пурӑнакан Петр Крылов та пирӗн пата шӑнкӑравласа ячӗ. Эпӗ Вӑрмар районӗнчен, Кинчер ялӗнчен. Чӑваш Ен телевиденийӗ пирӗн яла ҫитни пире питӗ савӑнтарать. Манӑн ҫак передачӑна Триколор ТВ телевиденине вырнаҫтаракансене тав сӑмахӗ калас килет. Передачӑна ертсе пыракансене. Пирӗншӗн вӑл ҫакӑ вӑл питӗ кӗтнӗ самант. Сирӗн передачӑра ӗнтӗ эпир ытларах ял пурнӑҫ ҫинчен курасшӑн. Ялта иртекен праздниксене сирӗн передачӑра курасшӑн. Йӑла-йӗркесемпе паллашасшӑн. Чӑваш истори передачисене курасшӑн эпир сирӗн передачӑра. Ку хыпар пирӗн кӑларӑмра юлашки пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.